Hola amigos de YouTube, hoy les enseñaré a descargar vídeos pirateados de Minecraft Vegeta 777. Ok, no, el día de hoy os enseñaré a descargar efectos para su editor de videos. Se irán al link de la descripción. Le darán a descargar. Le darán a extraer aquí. Les quedará un archivo como este. Lo abren y listo. Ya tienen sus efectos de sonido para sus videos. Denle manito arriba si quieren y suscríbanse si quieren.